Hey, my people, una welcome back o. Beautiful people, lovely people. Ah, as the matter dey be o, dem say na happy 2024. But e be like say this 2024, e be like say the thing wetin e carry plenty o. People don dey drop gbos, gbas, gbas, gbos for here o. Dem don dey even dey send o. As the new year early reach, table don dey shake. People don dey shake table. Table sef don dey collapse already. Today na the second day of the year and table sef don dey, dem don shake table sef, some table sef don dey collapse. Na Yul Edochie matter na we carry come meet una. Yul Edochie, same Yul Edochie, na we carry the matter come meet una. Yul Edochie been do something, he do one post for Instagram page. Ah, just do am now, dey carry the video come meet una so that make una just, as e dey hot, we dey carry am dey come meet una. He say enough is enough o. Na so he take caption that im post. Na the post now, we don put am for them. Una go through that post now. Yul Edochie say enough is enough o. Wetin come happen now? Na him talk say, come, I don dey try my possible best o. He say he don dey try him possible best. Say 2023, say he take your flesh and blood, he carry am, he carry am waka, nothing happen. Say that one no shake you at all o. You come even come get liver, you get mind, you go do breast enlargement and tummy tucking without even your husband consent. Even forget say your pikin, sorry, forget say your flesh and blood wey kpai, that one no be issue. Say e no touch you. You come go do tummy tucking and breast enlargement surgery. Say you no even let your husband, no let am know. Say obviously say, well, your married boyfriend, say you go let am know now. Say you don dey use social media, don dey manipulate a lot of people, make dem dey hate am too much. Say this one na 2024, say e no go gree o. Say e no go gree at all. Say you don make people use, you don use social media manipulate people wey be say dem don hate am. Dem don really hate am. Wey be say dem no wan see anything good for wetin e do. And na true, make una come observe am o. Say dem dey hate am, dem dey hate am, but you, dem dey pity you. Because dem believe say na him be the bad person. And make una come observe, for anytime wey Yul Edochie post, eh my God, no be small matter. Dem no dey gree am space make e breathe at all o. Any post wey e make, because the post wey e wan come make today, e off comments. Maybe e go put on the comments later, but for now, the comments dey off. Make Yul Edochie never make any post o. Online social media in-laws, man, dem dey enter there, dey flog am. At times, if I dey see the things wey dem dey even dey tell the man sef, I dey look say this Yul Edochie sef, ah, na wow. Because all this kind of thing wey dem talk, e fit make some people sef, as dem read that thing, make dem go into depression now. Some dem fit go do wetin dem no suppose do. Now Yul Edochie come dey talk say, come o, you don use social media manipulate people enough say dem hate me o. And me, I dey try dey protect you. Dem no know you, na me know you. And if I say make I spill the beans wey I sabi about you, ah, dem sef, their eyes go clear, dem go open eye say, ah, wetin happen? Na me know you now. But you dey let dem dey pity you. Whereas, you no be that kind person. You no nice at all. Na you no be good person. Na me know you. Na me sabi you. This na 2024, no provoke me o. If you provoke me, I go spill the beans, I go show people, because I try to protect your image. That's why I dey keep silent about you all this while. But if you provoke me, I go talk about, I go spill the beans about you to everybody. Dem go know the kind person wey you be o. He say this 2024, e no dey take any nonsense o. E no take anything at all, any nonsense at all. Say enough is enough o, no try me. Na so Yul Edochie take talk o. Na so e take talk. Na we come dey look am say, ah, this matter wey Yul Edochie drop so, e no name name, e no mention any name, my people. E no drop name for anybody o, but the matter get as e be because e get where my own mind dey go. Who una think say Yul Edochie dey follow talk? Who una think say im dey talk about? Make una drop una mind for comment section now. And this Yul Edochie matter, wetin im talk, una think say im just dey chase clout? Abi na as the matter be, na so the matter be? Abi una just think say im just wan try to justify, you know, some of im actions wey im take lately and, you know, and wey im still dey take as well. Una drop mouth on top the comment section. Na una sha drop mouth. Make una know who una think say im dey follow dey talk. And una think say wetin im talk, e dey justifiable? Una think say na whether na just clout im dey chase? Una no forget to like this video. Una no forget to share the video. Una no forget to follow us, as well as subscribe. Una do well, my people. Thank you for watching. Bye for now.